Tiprasa bai Tiprasa, chwng hamkrai no jodi nai hinkhe, chwng jar jar rajniti khainai, hamkrai ni competition chwng khainai. Sabo bisi hamkrai khaiman. Aboni competition wngtho. Ar ekta kok hinkhe, onek somoi sao BJP le Bangali party, BJP o khainai, o Mongol Debbarma, Reboti Tripura, Bipin Debbarma song, borok wansa bai cholio. Chwng tabuk khe nugwi tongo je chwng puila o thik gosimani, asole Motha IPFT rok le Tiprasani dol no wngkha na hinwi. Karon aphuru le sudu Tiprasa rok simi se ba Motha bai IPFT bo nukma ba. Tabuk le din din nukma le khosai kolok Tiprasa rok se nokhorwi phaisio. Hello joto aini pal khe aini slai houhgra chwrai joto nai tongnai rokno aini channel lamsao. Hwnkhe tini ni kokma khe bo se molai thangnaio chini Tripura ni ex MP Sir Reboti Tripura bung je kok samo thaiha kok bai khe ma tongmo. Mangmi hinkhe je National Party, BJP party o khenai Tiprasa rok khe Tiprasa ni hamkrai naiya waisa bai se pal. Waisa bai se pal, waisa no nangkhrubo Tiprasa ni hamkrai le naiya BJP party khenai Tiprasa rok le hinwi mung kokma. Tabuk khe je Tipra Motha o joining khe Tipra Motha o kwbangma Tipra Motha o tongnai rok phano tongphio je khosai klok klok khe tongphui khe hongnai, khosai klok khe tongphui khe hongnai, ma hinkhe thuruk bosong hinwi salaimo. Aborok phano kwbangma tongo aro post ktorma rok se twi phaiye tongo, pot ktor ktor khe bo twi tongnai leader tongo aborok phano. Hinkhe abono no je sayokma kokma BJP le waisa bai se pal, Tiprasa BJP khainai rok le. Hinkhe ta khe Tipra Motha khe bo Tiprasa ni hamkrai nainai, Tiprasa no mwthangnai hiye party bachanai party Tipra Motha. Hinkhe puila jati ulo party. Swkang khe puila se jati, ulo se party. Swkang jati nangnai, yago party nangnai. Abono ta khe aboni ulta digi se thangha, je chini borom nang swkangni leader kwcham Tipra Mothani, tao BJP join khe bung sao, talo puila party ulo jati se wngsio. Bo kokma phano bui puila party ulo jati hwnkha. Mami khe swkang party nangnai, yago se jati. Swkang party nangnai mane nini party drao raknai nangnai. Nini party no drao raknai yago se ja kisu. Je wngmani ma yago se wngnai, nini swkango party se drao rak nangnai. Amo no nwng kunu jati bo nangya, waisa nangya, Muslim nangya, bo nangya, joto phaiye se nini party no drao rak nangnai, himoni kokma. Hinkhe bono nini political thwngkwrwng rok political thwngmo bai no bo nini party no drao ri man bo se keha chini Greater Tipraland, chini Tiprasa no tola klaimo, Tiprasa no phiyoknai, abo dima kokma rok je chini Tipra Motha bubagra founder, Tipra Motha ni chini bubagra founder, swkango chini Tipra Motha no chini lugo proja rok bisas khemo. Ma hinkhe bubagrani dagimung bai bubagrani saka bisas khemo bai no naithanai ADC o joto vote riye, plai kheye ADC o Tipra Motha party rok sorkar swnama. Mangmi Tipra Motha party no chini Tiprasa no phiyok sinai, Tiprasa no mwthang sinai, Tiprasa ni hamkrai nai sinai Tipra Motha party no hino joto tongkosong lukurok joto bisas kheye vote riye plai khema. Chini Tipra Motha ni ideology Greater Tipraland. Jotoni imang bono chini Tiprasa yoknai, hani wngsamani Tiprasa chini je odhikar maithai tongo chini abo mayanai hiye chwng Tipra Mothano bisas kheye rimono. Tere chini National Party BJP rok Tiprasani hamkrai naiya, CPM naiya, Congress phano naiya hino chwng Tipra Mothano choice khemo. Joto chwng hamjagwi Tipra Mothano choice khaio. Abono chwng ADC government 5 bosor laitha mungsa kwrwi. ADC ni bisingo mungsa kwrwi chini Tiprasani elaka o twi kwrwima, lama kwrwima phano mungsa abodwi rok wngya khoma ta jora phano tongo. Lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi wng tongma jaga borok phano kwbangma tongo. Mami hinkhe aborok pa wngsukya phano chini ADC ni sorkar wng tongnairok Tiprasa tongmo ADC ni jaga o bo sisa thangwi chik naikhe abodwi mano bari khe kaham wngkha bo hinwi ma chongmani se. Mami khe tabuk bo chini para o, chini akhenma jaga o akhenma rinai hemo akhe kwrwi kho, akhe kwrwi kho abodwi ma kokma rok bangma sama chwng social media ni o nugo. Hinkhe joto sorkar se paitha je sorkar tong borok bo je leaders wng tongnai rok thangwi chikle khe bari hamkhamo hiye ma chwngmo kwrwi kwtung sisa boklaio. Bo bai no bo le bai le kwtung sa boklaimo le chwng phano chaya chuya rok mwthangya, thangya, kwtung sa boklaimo rok bai le thanglaiya. Bo kok mano tabuk chini kwbangma Tipra Mothano hamjaknai rok phano ada ada le hamjakmai siya khe yak kok pai no hamjakmai siya khe wng thanai phano kwbangma tongha. Mani karon chini imang Tiprasa yoknai, Tiprasani hamkrai tere wngnai Greater Tipraland hinkhe bo chini imang rok success wngya, imang soplong ya ni karon o kwbangma leader bo Tipra Motha yakarwi BJP o join khe tere party rok phano join khe paitha. Tabuk khe je swkang tongthanai party o Tipra Motha tongthanai kwcham party, to tere party thangnai rokni khe tere tere party alada party ni leader rokni sumung Tipra Motha party ba Tiprasano mwthangnai hinkhe bachanai party, thangsa ringnai party, Tiprasa thangsa tongnai ringnai party hinkhe tabuk spono twiwi thangsanai. Twi jatino twiwi Tipra Motha thangsanai. Tere alada party rok neta rok ni sumung khe bosi. Bono kokma khe jobori ang siya phano bo joto aini khao phano sisa duk khe ma tongmani bo khe nok joto bai sisa share khe se ma hinkhe aini kokma rokno samo rok bul rok bis tongmung khe khoma kherdi. Chayokmo aini kokma kaham kok khe tongmung khe aini video no sa like khe channel subscribe khe comment sa khidi. Khe next video rok malainai nok joto bai next video malaino, hambai aswkno.